Arkadaşlar video sırasında Muhammed Bozkurt'a ufak bir kışkırtma çekiyoruz. Muhammed abi ben video olabilir misin? Nasıl oturuyor? Otur işte habire götürürsün. Ne korkuyorsun? Gel buraya. Kendi bir şey daha yakaladın. Gel buraya. Gel. Dur valla. Benim midem bulanıyor. Benim midem bulanıyor. Bir dur abi. Ben bir şey yapacağım. Ali kapatsana. Abi sen ufak bir